Mo khai ganti. Mo bo. Robo tera ro joto no tori kha. Debbarma. Chini para hwnkhe PGB colony. Ang hwnkha hwnkhe 10 tarik sonibar dino ano Sujuk Kumar Debbarma humki dumki rimani dare ang tini oro thana o FIR khaina ma phaikha. Bo ano sao, "Nwng tabuk boro?" hin swngo, hinkhe ang saka bono ang nok gana o no wngko kamichango ang wngko lejar nai tongo hinwi bono sai khna rikha. Hinkhe manjak phaidi hinwi bo ano hino, "Nwng personal phaiwi ang bai manjak phaidi, personal phaiwi manjak phaiya hinkhe nini kunu banchinani hal kwrwi, personal phaiwi nwng ang bai manjak phaidi, tei ano motom khopsa phaiwi supaidi," hinwi bo ano hino. Hinkhe ang bini humki dumkini dara kiriwi ma kharkha. Hinkhe aboni yagulo bo tabo sao ano mwtwi hinwi, ang no bo sikla tongnarok hinwi sao, hinkhe tei ani bwsaino butharnarok hinwi sao, hinkhe jodi ani bwsaino ma buthaya hinkha hinkhe tini nokni nok tai kwrwikha hor risinai hinwi sao, hinkhe aboni sate sate hinkhe no bo atta horni atta o hinkhe no ang nok hor risikha. Sabo abo? Suju Debbarma. Buphani bumung? Manik Debbarma. Kubui no ang humki dumki mar khaino rijakha bo bai. Mane tam tam rok hinwi case ta? Bo ano mwtwi hino case ri bo court o phun thandi, thana phun thandi, kuno case kwrwi rok hinwi sao bo ano. Jesa jaga tong phano yok ya rok hinwi. Case tes thang phano yok ya hinwi sao. Ang joto hasteni lukurokno koio, ani je ang kunu phano ma rwkliya, kanma kangsa chuma kangsa ma rwkha, bo ano aswk humki dumki ri tongkha hinkhe ang bwtwi khe tong banchinani, bo jaga tong thanani, ang abono hasteni lukurokno koio, ani je wngko thamani mungsa mungsa ano ri da mano. Ang yakhani kunu banchina pot kwrwi, ang case tes bo tharakya, ang nogo no haino kharwi birwi thumung kwrwi chamung kwrwi khe ma tongo. Aswk khe borok ano humki dumki rikha, ani kunu banchina pot kwrwijak. Ang belai belai khe media rokno hambai ma rio, ashirbad ma rio, borok ano musuk kai chubamani darai. Lukurokno bo sao, ang tabuk case ri thangkha, borok ano bwtwi bo humki dumki rino tamo khaino ang abo saimanya, borok ano naikolwi tongthu media rok bo jotono hi chini police prosason bo rok bo borok ano naikolwi ma tongnai, chubai ma tongnai, ang aswk jodi bongno hambai sano. Kaka khuk dam kha wngkha. Ang mungsa phano ma rwya, pura kanma kangsa chuma kangsa. Ang 60,000 rang bondon nahamani. Ek teka phano mwchaya kho. Tin kisti jotai suka. Tai ma aswk ani mairum, aswk robo chit, aswk robo de chit. Ang mungsa phano ma rwya. Ani mane total o 5 lakh moto rok ani thangkhana. Bui jotono nuk tongbaio ani gana ginini borok bo. Norok no khai ta ang phunuk maliya kham thamani kok. Ang tabuk bwtwi khe bajirani, ang abono jotono no onurodh khaio, ano chubai da mano, je ani khoti puron tamani ang tabuk bo jaga tongnani. Yo, chini Maharaja no bo koyo phainai phaito, ani obosta ang bwtwi khe choli tongkha. Ang Maharaja no bo belai belai kheno koyo, request khaio, ani je nai durgoti no phainai phaito, chini member Kumar sir no bo ang koyo. Phainai phaito ani nok songjakmani musuk somoi wngkha kha. Ta phano ano masa phano phainai phainai kwrwi. Kuno khoksa khoksa phano chubachu rinai kwrwi, kwrwi phano tabuk. Iko net dogo nugwi phano borok ano chuba phaito ani je nai durgoti no phainai phaito. Ani bwsa bwswkang 30 tarik khaino porikha. Ani bwsa tangkhai porikha rinani. Ang abo bo wansugwi tongo, chai maya nung maya. Ang miya school o master rok thangwi koikha, "Sir, ani bwsa 30 tarik o hinkhe porikha, bwdikha ang porikha ri rinani. Kuno tak porikha gana se ani bwsa pora thaisa phano ma poriya. Bokhorok pesar habwi ani bwsa somini nang bai kok thaisa phano saya. Ma chini nok kwcham bo ano twi de. Ang hano saya sa tong maya tongo. Ang bono bwdikha toni nani, bwdikha porikha ri rinani. Porikha fail wngmani yagulo ani bwsa bwtwi bo bini berano hathano ang tabuk kuno saimiya." Abo norok no ano ta bodo kaham khaina khaiya ang norok bai ang thanani saheb songno bo koyo norok ni ano banjiri mankhai mankhai maya khai maya. Abo ang borokno koyo bong thani ang asirbad sano aswk ani kok.